Mselxir fell-awen. Ḥeqq Ṛebbi, i d-yenna bab taḥanut i Ɛebdelkrim icukken lmizan ɣef iguǧǧen n lqecc. Ḥeqq Ṛebbi, nniɣ-ak, ṣṣeḥḥa n lmizan-iw, ay Ɛebdelkrim. Yah? Ɛni yesɛa lḥeqq bab n taḥanut-nni, neɣ d Ɛebdelkrim i yesɛan lḥeqq? D acu-t ihi, lḥeqq Ṛebbi? Zahra teṭṭef Zineb s umgerḍ-is, tugi ad as-tserreḥ imi tuker-as tmeqyast n lfeṭṭa. Ḥeqq Ṛebbi, i d-tenna Zineb, ma walaɣ merra tameqyast-nni-inem. Nniɣ-am ḥeqq Ṛebbi, ah! D acu d lḥeqq Ṛebbi, ma ttgalan fell-as medden s lekdeb? Anwa i iḍelmen, Ṛebbi neɣ win ittgalan s lekdeb? Win ittskiddiben s lḥeqq Ṛebbi. Ɛni s isem Ṛebbi ara yerr bunadem ddnub-is d lḥeqq zdat watmaten-is? Win iḥessisen iḍ-agi, ɛni yezmer ad yeḥkem netta ɣef wid ittgalan s ẓẓur? Win ittarran lḥeqq Ṛebbi d ulac s lekdeb-is, ɛni ur txeddmeḍ ara ula d kifkif, kečč? A leḥbab, ma nebɣa ad nettusemmi d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi, ilzem-aɣ ad nmeyyez ulawen-nneɣ zdat-s, ad neɛqel acḥal i iɛewwej ul n bunadem zdat lxelq-is, ila netta d aḥeqqi awaḥid. Acḥal medden ittgalan s lekdeb ɣef lḥeqq Ṛebbi, ḥesben iman-nsen d iḥeqqiyen s taẓallit ay ttẓallan, s lḥasanat ay xeddmen. S wannect-agi, ttarran lḥeqq Ṛebbi d ulac, amzun ttkellixen fell-as. Ɛni ad iqbel Ṛebbi lbaṭel am agi, netta ilan d aḥeqqi? Sya ɣer zdat, deg nnub-agi, ad nmeyyez i kra lweqt lḥeqq Ṛebbi d lmeɛna-s n ṣṣeḥ. Ad nmeyyez s wayen ittwaketben, amek ay nezmer ad nettwaḥseb d iḥeqqiyen ula d nekkni zdat win ilan d aḥeqqi awaḥid. Zik deffir lweqt mi yettwarfeɛ Ɛisa Lmasiḥ ɣer igenni, ila yiwen ṛṛasul isem-is Bulus, iketben tibratin i lmumnin n Sidna Ɛisa imbuzzɛen deg tmura ibeɛden. Lweqt-nni ulac ṛṛadyu, ulac tilivizyu, ulac ṭṭayrat i yessawḍen medden s fisaɛ ɣer tmura ibeɛden. Dɣa Bulus ikteb-asen tibratin i lmumnin-agi, ad ten-isseḥfeḍ abrid Ṛebbi. Yiwet n tibratin-agi, iceggeɛ-itt ɣer igad izedɣen deg Ṛuma, temdint tameqqrant deg tmurt n Ṭṭalyan. Imeslayen-nni qqimen ɣer wass-agi, sḥefḍen-aɣ ula d nekkni aṭas ɣef lḥeqq Ṛebbi. Deg tebrat-agi, akken ikemmel Bulus s sslam, ibda lehdur s yimeslayen-agi, inna-yasen: "Ur setḥaɣ ara seg Inǧil, d tazmert n Ṛebbi i yella ɣef leslak mkul win yumnen, tazwara i Yudayen, ubeɛd i wat leǧnas nniḍen, alaxaṭer deg-s ittwakacef lḥeqq Ṛebbi si laman ɣer laman, akken ittwakteb: Aḥeqqi ad yidir s laman." Lɛinṣer Inǧil ittili deg Ṛebbi. D Ɛisa Lmasiḥ i yellan d targa i yessawḍen lbaraka-nni n leslak armi d ɣur-neɣ. Alaxaṭer deg Inǧil ay tettwaf tazmert n Ṛebbi n leslak, la akked laman d lehna i lmumen i t-iqeblen. Lḥeqq Ṛebbi ittunefk-as baṭel i mkul win yumnen, ama d tameṭṭut ama d argaz. Aḥeqqi ad yidir s laman. Deg ddyan n ddunit, bunadem ittqellib abrid ad yaf lḥeqq i iman-is zdat Ṛebbi s lxir ixeddem. La Bible, awal Ṛebbi, isfehm-aɣ bunadem ur yesɛi ara lḥeqq merra deg iman-is, ulama ixeddem lxir. Ɛni ur iɛqel ara annect-agi win ittgalan s lḥeqq Ṛebbi? Lameɛna bunadem-agi, akken ara yettkel ɣef Inǧil, ad yaf deg-s tazmert Ṛebbi i leslak-is. Bulus isseḥfeḍ-aɣ deg imeslayen-agi mačči ddin ajdid, lameɛna isken-aɣ ameslek, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ, win yuɣalen d targa i yessawḍen leslak Ṛebbi armi d ɣur-neɣ. Ulama Bulus yufa iman-is acḥal d abrid zdat lḥekwam d igelliden, ur isetḥa ara merra zdat-sen. Ifka-yasen lexbar Inǧil ɛinani, ulama yeɛteb acḥal d abrid ɣef laman i yesɛa deg Inǧil. Akken yufa iman-is tikkelt di lḥebs, ikteb-as i yiwen ilemẓi, inna-yas: "Ɣef Inǧil-nni ay ttusemmaɣ d mbeccer, d ṛṛsul, d ccix. Ɣef wayagi diɣen ɛetbeɣ leḥwayeǧ-agi, lameɛna ur setḥaɣ ara imi ssneɣ win s yumneɣ, ḥeqqeɣ deg iman-iw yesɛa tazmert, s ara yejmeɛ lamana-inu alma d ass-nni." Kunwi ḥessisen iḍ-agi, tsetḥam ɣef Inǧil, neɣ tḥeqrem-t? Mebla ccek, ad tessetḥim nezzeh lukan ad ken-ẓren medden zdat lpusṭ, teḥsisem i nnuba isfehmen Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acu ɣef akka-gni? Nniɣ-awen ur setḥimt ara. Ḥsiset, qelbet-tt, alaxaṭer ad tafem deg Inǧil lḥeqq Ṛebbi. Imi Ṛebbi ikreh ddnub. D tazmert Ṛebbi i leslak mkul win yumnen. Tazmert-agi ur tettili wara i Iwdayen, i Iṛumiyen kan, lameɛna i wat leǧnas nniḍen merra. Qelbet, dɣa ad tinim am Bulus, ur setḥaɣ ara, imi ssneɣ win s umneɣ. D tidet, tzemrem ad tissnem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, alaxaṭer yedder. Mi ara tt-tessnem, ad tinim imiren ḥeqqeɣ deg yiman-iw yesɛa tazmert, s ara yejmeɛ lamana-inu, alma d ass-nni mi ara beddeɣ zdat Ṛebbi. Nniɣ-awen ḥeqq Ṛebbi, d tidet. D tidet, Inǧil mačči d tamusni kan, mačči d lqanun, mačči d ddin. Lameɛna d aqanun yuɣalen d bunadem i wakken ara yawi ɣef iman-is ddnub n wid merra itteklen fell-as i leslak. Inǧil d tazmert n Ṛebbi i leslak i mkul win ara yamnen yis. Ur ittuslek ara bunadem s uḥraz lqanun, s lḥasanat d tikli lɛali, ḥaca s laman. Akken ay nesla, aḥeqqi ad yidir s laman. Yerna mačči d Bulus kan i iḥeqqeqen annect-agi deg tebrat i yekteb i wat Ṛuma. Ḥassiset i lektub nniḍen. Lmasiḥ ittuṣellben d ssebba n uɣluy i Wudayen, d tiselbi i leǧnas nniḍen, lameɛna d tazmert n Ṛebbi d lɛaqel n Ṛebbi i wid ittusawlen, ama d Udayen, ama d leǧnas nniḍen. Sser n ttuqa meqqer. Win iḍehren deg lǧetta, yeɛni Lmasiḥ, ittuzekka di ṛṛuḥ, ittwaẓẓar s lemlayek, ittubeccer gar leǧnas, umnen yis di ddunit, ittwarfeɛ di lɛaḍima. Ɛisa Lmasiḥ yuɣal i wid itteklen fell-as leɛqel sɣur Ṛebbi, lḥeqq, d aqeddes d lefdi. Daymi i aɣ-yelzem ad nerr s wallen-nneɣ deg Ɛisa ilan d ssebba d ukemmel n laman-nneɣ. Yiwen umrabeḍ iẓran Sidna Ɛisa mi d-ilul, icekker Ṛebbi imi iẓra leslak-is, leslak i ihegga Ṛebbi zdat imdanen irkul. Yenna-d Ɛisa Lmasiḥ yuɣal d tafat ara ifeǧǧeǧen at leǧnas. Bulus, mi mazal-it d aɛdaw n wid merra itebɛen Sidna Ɛisa, yuɣal ifhem akken iḍlem. Sidna Ɛisa d aḥeqqi n Ṛebbi. Mi yefhem annect-agi, tbeddel tikli-ines, yuɣal d ambeccer Inǧil. Lmeɛna-s Inǧil d lexbar lɛali i aɣ-isfehmen immut Lmasiḥ ɣef ddnubat-nneɣ, ittuslem ɣef ddemma n ddnub-nneɣ, yeḥya-d iwakken ara nettwaḥseb gar iḥeqqiyen. Lexbar lɛali n Inǧil d tazmert n Ṛebbi i leslak i mkul win yumnen. Ayagi isfehm-aɣ leslak n Ṛebbi, ittili i leǧnas merra n ddunit, fell-awen iḥessisen iḍ-agi, alaxaṭer Ṛebbi ur ittneḥyaf ḥedd. Ad tinim, anwa d Bulus-agi i iketben tabrat i wat Ṛuma? Amek ay nezmer ad nettkel ɣef wawal-is? D tidet, yettwakteb lebɣi n bunadem deg leɛmer i d-yewwi ccira sɣur Ṛebbi. Lameɛna imdanen, imi ttuḥersen s Ṛuḥ Lqudus, hedṛen sɣur Ṛebbi. Ayen i d-yekteb Bulus deg tibratin-agi, yusa-yas-d sɣur Ṛebbi. Imi qqimen imeslayen-nni ɣer wass-agi, iban mačči sɣur-s i d-yusan, d awal Ṛebbi. Uqbel i d-yuɣal d lmumen n Sidna Ɛisa, Bulus ila d aɛdaw ameqqran n wid itebɛen abrid-is. Ittwakteb isarem isigwid d timenɣiwt ɣef ṭṭulba n Ɛisa, iwwi-d tibratin seg leǧwameɛ n Ccam iwakken ma yufa wid itebɛen abrid-agi, ad ten-yawi cudden ɣer Bit Lmuqeddes. Lameɛna yiwen wass, akken i d-deg ubrid, tecɛaceɛ fell-as tafat seg igenni, yeɣli ɣef lqaɛa, yesla i ṣṣut i s-iqqaren: "Win i k-ihedṛen d Ɛisa-nni i tqehreḍ. Acuɣef txedmeḍ akkenni?" Bulus, mi d-ikker, yufa iman-is d aderɣal. Iqqim 3 yyam di ṭṭlam, netta d ixemmimen-is. Imiren, ittuceggeɛ ɣur-s lmumen n Sidna Ɛisa i t-isfehmen akken d Ṛebbi i yextaren Bulus seg tɛebbuḍt n yemma-s ad yili d lḥila ara yawin Inǧil i wat leǧnas. Yuɣal-as i Bulus iẓri-ines, akken i t-ifeǧǧeǧ Ṛebbi, yendem. Imiren isteɛǧeb udayen merra i t-yessnen zik, imi beggen wass-nni belli Ɛisa Lmasiḥ ila d Mmi-s Ṛebbi. Bulus ittusemma d aqeddac n Sidna Ɛisa ittusawlen ad yili d ṛṛasul, ittwaɛezlen ad ibeccer Inǧil Ṛebbi, i d-iweɛɛed uqbel s lenbiya di lektub iqedsen, Inǧil, mačči d ubdaɛ. Lenbiya nebhen ɣef tisin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ acḥal meyya iseggasen uqbel i d-iḍher ɣer lqaɛa. Ittwakteb si dderya n Dawed, i d-issekker Ṛebbi yiwen umeslak, Ɛisa, akken i d-inna di lweɛd-is, Ṛebbi ikemmel ayen ixebber zik s lenbiya, yeɛni Lmasiḥ ad iɛateb. Ɣef leslak-nni ay qelben swaswa lenbiya-nni icaren ɣef nniɛama ara tawim. Qelben anwa lweqt, anti tegnatin yeɛlem Ṛṛuḥ n Lmasiḥ yellan deg-sen, imi icehhed uqbel ɣef lɛatabat n Lmasiḥ d lɛaḍima ara ten-itebɛen. Lenbiya irkul cehden fell-as ccahada-agi, belli mkul win yumnen yis, ittaweḍ-iten-id s yisem-is lɛafu n ddnub. Ḥeqq Ṛebbi, imeslayen ay teslam iḍ-agi d lḥeqq Ṛebbi. Ula d nekk, am Bulus, ur setḥaɣ ara deg Inǧil, imi jerrbeɣ-t d tazmert n Ṛebbi i leslak-iw. Alaxaṭer umneɣ, ssneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ameslak-iw, jerrbeɣ tazmert-is deg tikli-inu. Ɛeqleɣ ulac lḥeqq ɣur-i, daymi yelzem-iyi ad ttleɣ ɣef lḥeqq Ṛebbi i yettunefken, imi qebleɣ win i d-iceggeɛ ad ikkes ddnub-iw. Ṛebbi yebɣa ad ken-d-yefk ula d kunwi lḥeqq-is tura, akken i t-ifka i Bulus, akken i t-ifka i nekk. Ɛni ad tugim?